Les podcasts du Figaro. Le verbe haut de l'argot traduit souvent avec gourmandise les 1001 états du buveur patenté. Voici un petit précis d'expression tiré de la langue verte pour briller en toute ébriété. Bonjour à tous et bienvenue dans cet épisode de Parlons Vin, le podcast qui vous dit tout sur ce que vous n'osez jamais demander. Je suis Alicia Doré, journaliste et responsable éditoriale du Figaro Vin, et dans cet épisode, on va parler de Tintin, de flanelle et de toboggan. Faire Tintin ballon. Quand on a tendance à abuser du flacon, le docteur, l'entourage ou la bonne conscience exigent que l'on fasse Tintin ballon. Expression à la puérilité assumée, le sonore Tintin ballon est une rare alternative à être au régime sec. Faire flanelle. Parfois, chair et alcool ne font pas bon ménage. Faire flanelle, par exemple, recouvre deux significations. La première, traîner dans un bar sans consommer. La seconde, avoir une molle érection au moment du coït. Choper un durillon de comptoir. Si l'alcool faisait maigrir, la langue verte le dirait. Au lieu de ça, elle s'ingénie à pointer son esprit railleur sur le double bedon qui pousse sur la panse de certains piliers de bistrot, un renflement moelleux que l'on connaît aussi sous le nom d'abdocro, ami de l'apéro, gare au kilo superflu. Se graisser le toboggan. Dire « on va boire un coup », c'est d'un commun. En argot, les combinaisons les plus farfelues servent à désigner le fait de se rincer la cloison, se lustrer la palissandre, se calfatrer la plomberie ou encore se goudronner le vestibule, toute autre variante lorgnant vers la métaphore mobilière étant la bienvenue. C'est pas le frère à dégueulasse. Petite sœur volontiers vulgaire de l'éloquent « ça fait du bien par où ça passe », cette expression appréciative tirée du Beaujolais nouveau est arrivée de René Fallet, qu'on savait grand amateur de petits crus, bons et pas chers. « C'est pas le frère à dégueulasse ce tutu, tu m'en remettras une giclée », fait-il dire à un personnage, aussi grossier que flatteur. Servir la consolante. Passablement gonflé par les libations répétées menant à un état d'ébriété collective de sa clientèle, le taulier malin regarde sa toquante et décrète « la consolante et après, oust ». Bonne nouvelle pour le client amateur de récompense, cette consolante est synonyme de « coup de pied au cul », une ultime tournée aux frais du patron, sonnant le glas des petits coups et signant le retour redouté au logis. Écluser son pouce au crime. Le gros rouge des bistrots n'est pas seulement accusé de noircir les chicots, on lui prête aussi de noirs dessins, étant donné qu'on le surnomme aussi pouce au crime que brouille-ménage. Baudelaire aurait pu lancer ce sobriquet, lui qui a composé Le vin de l'assassin, ce poème dans lequel un homme pris de boisson se délecte à oxyre son épouse. Porter le casque à pointe. Le citron trop pressé, la calebasse cabossée, la tronche malmenée, tue Dieu que les lendemains d'ivresse sont sévères pour le cervelet. Ces jours qui se traînent au rythme des Alka-Seltzer et des potions miracles alcoolisées, on ne porte qu'un seul couvre-chef, le casque à pointe, où l'impression générale est que les pointes sont à l'intérieur du casque et ça pique. Avoir été baptisé à l'eau de morue. Au tournant du XIXe siècle, les têtes pensantes ont fini par décréter que l'alcoolisme était un mal atavique. La langue verte a forgé de réjouissantes expressions autour de cette prétendue tare de naissance, volontiers inspirée par l'univers marin. On estimait qu'un poivreau gratiné était né avec le bec salé, car le sel donne soif. Pour finir en beauté, et sur le même modèle, on peut aussi avoir été vacciné au salpêtre ou boire la mer et les poissons, lorsque l'on semble irrésistiblement porté sur le flacon. Si vous avez aimé ce podcast, n'hésitez pas à le partager et à vous abonner. Vous pouvez le retrouver sur le site du Figaro, Apple Podcast, Spotify, Deezer et toutes les applications. Et n'oubliez pas, parlons peu, mais parlons vin.